Dobar dan, dragi prijatelji. Upravo pre par minuta sam završio snimanje mog klipa koji se zove 300 italijanskih reči, pa da vidim da li sam ih dobro izabrao. Preveo sam ih na engleski, da vidim da li ih prepoznajem i na engleskom i da li mogu da ih pročitam na engleskom. Jer znate šta, ja znam italijanski mnogo bolje nego engleski. Tako da na italijanskom znam mnogo više reči nego na engleskom. Ali ako ovde budem pročitao sve na engleskom, znači da su to te osnovne reči, pošto nisam bio siguran da ću to uspeti, pozvao sam i mog pomoćnika, on je stručnjak za engleski, pa ćemo zajednički ja i on probati. Idemo, isto ćemo držati brz ritam, pošto su ovo osnovne reči. Znači, important, važan, address, adresa, znači ti? Minute. Juice, sok. Airport. Crowded airport, prepun aerodrom. To read, čitati. Mistake, greška. Cheap, jeftin. To check, proveriti. Every time, svaki put. Ajmo sa tim. Error, greška. To attack, napasti. Tree, drvo. Tall tree, visoko drvo. Tako da vidite da njegov izgovor se razlikuje od mog, a čiji je bolji, još ćemo da vidimo. To try, pokušati, to accuse, optužiti, cake, torta, yesterday, juče, last night, sinoć. Ajmo ti. Bed, krevet. Ajmo dalje. Bedroom, spavaća soba. Go to bed, idi na spavanje. Mother, majka. Deep, dubok. Ajmo ti. Dentist, zubar. Dalje. Book, knjiga. Dalje. To start, početi. Midnight, ponoć. Koliko ti imaš godina? 9. Ima 9 godina, a već je naučio i italijanski i engleski. Ajmo da vidimo. Dalje. Brother, brat. Mirror, ogledalo. Cloudy, oblačno. Cheese, sir. Street, ulica. Office, kancelarija. At the beginning, na početku. Da, još jedan put kažem, ovo su identične reči po istom redosledu po kojim su bili malo pre snimljene u italijanskoj verziji, znači iste reči koje sam čitao malo pre, ali na italijanskom, sad ih čitam na engleskom i kao što vidite, prepoznaju se, znači nisu mnogo teške. Ajmo da vidimo, da. To forget, zaboraviti. Woman, žena. Big, veliki. Znači ja malo red, crven, near, blizu, tired, umoran, boyfriend, dečko, cloud, oblak, tonight, večeras, to offer, ponuditi, advice, savet, Advice. child, dete, fork, viljuška, building, zgrada, dictionary, rečnik, sister, sestra, easy, lako, bird, ptica, happy, srećan, armchair, tražim pomoć, armchair, nije armchair, armchair. Sva sreća pa imam njega, da me popravi. Green, zelen, to buy, kupiti, all ili everything je sve. Ajmo ti. Apple, jabuka. Apple, jabuka. Monday. Ponedeljak. Ajmo ti. Heart, srce. Heart. Dalje. To ask, pitati. Dalje. Fire, vatra. Zero, nula. Zero. Znaš šta? Meni se više isplati da tebe držim pored mene. Ne moram ništa da čitam. Ajmo samo ti čitaj, ja ću malo da odremam. Idemo. Together, zajedno. To finish, završiti. Bicycle, bicicl. Butterfly, leptir. Sun, sunset, sunce. Chair, stolica. Always, uvek. Forest, šuma. Kako se još kaže šuma? Forest. Samo forest. A wood? Wood je kao... Ajde ćuti tamo. Idi da učiš malo. Idemo dalje. In 5 minutes, za 5 minuta.
boring, dosadan, airplane, avion, door, vrata, exercise, vežba, immediately, odmah, man, čovek, yellow, žut, animal, životinja, surprise, iznenađenje, flower, cvet, old, star, Stani, ovo znam i ja. Dog, pas, black, crn, fast. Fast ili fast? fast, Kako? fast, Ja to ne znam da kažem. Sad ja ću reći fast, burst, summer, leto, very, veoma. A ovo? bag, Bag. Kao što vidite, uvek je ovo A nekako problem. Nekad je to A, nekad je to E, nekad je nešto između. Ali po meni, nas starije, to ni ne treba mnogo da uznemirava. Bitno je da nas razumeju. Ajmo dalje. To sing, pevati. Hospital, bolnica. Every day, svaki dan. Day, vidite, ovde je D-A, a pišete sa A. Gore nije bilo. Da, glasses, dobro. Naočare, city, city, grad, maybe, možda, small. mali, Ajde, ja ću da nastavim. Beach, sam dobro naglasio. Da. Beach, plaže, chocolate. Chocolate, dobro? da, Kako ti kažeš? chocolate, Chocolate. Box. Kutija. Destiny, sudbina. Impossible. Nemoguće. Znači, došli smo 100 reči, treba pročitamo 300. Ja sam se već malo morio, pošto sam ih čitao malo pre na italijanskom, zato mi on sad pomaže. Ajde, pomaži. young, mlad, dirty, prljav, money, novac, to eat, jesti, breakfast, doručak, kitchen, kuhinja, nobody, niko, I sad, znači, samo jedno malo zapažanje. Ako on za 9 godina može sve ove reči ovako, samo sam mu izbacio ispred njega, nisam ga ništa pripremao, on ih sve lepo pročita bolje nego ja. Pa kad može on, zašto ne bismo mogli ja ili vi da pročitamo bez, da pročitamo pravilno i da 300 engleskih reči. Jer znate kako, mnoge sam upoznao, može o to, a bavio sam se dosta stranim jezicima, koji su se jednostavno hvalili da znaju mnogo dobro da pričaju, a kad ih pitaš neku pojedinačnu reč, ne znaju. Mada je doduše to bio i moj slučaj. To se dešava obično kada ne koristite dugo jezik. Pa onda znate da razumete, ali da nešto kažete, zaboravite. Ne dolazi prava reč. Idemo dalje, druže. beer, pivo, closed, zatvoreno, child, dete, dinner, večera, enemy, neprijatelj, ball, lopta, price, cena, question, pitanje, gift, poklon, sick, bolestan, healthy, zdrav, to sleep, spavati, famous, poznat, apartment, stan, to travel, putovati, after, posle, cinema, bioskop, kiss, poljubiti, to drive, voziti, beautiful, lep, bottle, boca, toy, igračka, Se umorio. Aj malo ja. To hug, zagrliti, afternoon, popodne, attention, pažnja, to believe, verovati, again, ponovo, kako ćemo ovo pročitati? Sun, sin, food, hrana, ice cream, sladoled, lunch, ručak, milk, mleko, to know, znati, šta je, back, leđa, intelligent, inteligentan, to destroy, uništiti, weather, ili time, vreme, Sunday, nedelja. Koja je razlika između weather i time? the weather is sunny today. Dobro, weather je ovo vreme napolju, da li je hladno ili toplo, a time je ovo vreme na satu što gledamo. Može isto biti za time napolju. Ajde, polako, poraćiš i ti. Sunday, nedelja, all,
Svi, air, vazduh, dol, lutka, daughter, ćerka, street, ulica, window, prozor, jacket, jakna, scissors, makaze, Friday, petak, beginning, početak, cold, hladan, to answer, odgovoriti, work, posao, fog, magla, to find, naći, bridge, most, today, danas, birthday, rođendan, to clean, čistiti, proud, ponosan, kind, ljubazan, to kill, ubiti, refrigerator, frigider, jealous, ljubomoran, to hate, mrzeti, month, mesec, prison, zatvor, hallway. Ovo hallway je američki prevod, a inače je koridor, reč koju ćete mnogo češće naći za hodnik, koridor, a ponekad i hallway. Often, često, grass, trava, bread, hleb, room, soba, to see, videti, glass, čaša, tomorrow, sutra, near, blizu, husband, suprug, to learn, učiti, friend, prijatelj, see, more, to study, učiti, to study bi ja preveo sa učiti, a ne sa studirati. Ti? Yes. Ti bi preveo kako god hoćeš. To enter, ući, outside je napolju, star, zvezda, to begin, begin, početi, dangerous, opasan, stupid, glup, sugar, šećer, sweet, sladak, table, sto, island, ostrvo, key, ključ, restaurant, restoran, rich, bogat, river, reka, secret, tajna, pencil, olovka, people, ljudi, fast, kao ja, sad kad čitam fast, brz, wife, supruga, to wash, prati, weak, slab, to argue, svađati se. Inače smo 300 reči na italijanskom pročitali, to ja sam pročitao za 15-16 minuta, 300 reči, izgledat ću sporije čitati na engleskom. Nature, priroda, war, rat, wall, zid, wallet, novčanik, watch, gledati, clock, sat, water, voda, voice, glas, 11, wind, vetar, list, lista ili spisak, to listen, slušati, live, živeti. Dobro, live? Live. Live je... I'm na Živ. live stream. Live je živ, a live je živeti. Bravo. Eto vidiš, pomažeš i treba da pomažeš da počneš da radiš kad si mali, pa da kad budeš veliki, budeš pametniji od mene. Long, dug, long, dug. Da. A long time ago, davno, pre mnogo vremena. To seem, izgledati, to lose, izgubiti, love, ljubav, example, primer, fruit, voće, game, igra, to go out, izaći, to teach, podučavati, teacher, učitelj, to repeat, ponoviti, to help, pomoći, vegetable, povrće. Molim? Vegetable, not vegetable. Dobro, hvala na tom pametnom remarku. To say, reći, to run, trčati, to escape, pobeći, to send. Send je pesak, sky, nebo, mountain, planina, explain, objasniti, explanation, objašnjenje, luck, sreća, crazy, lud, to do, raditi. Kako ćemo ovo? Ti. Ti. Čaj, beautiful. I ja ću da naučim pored njega, a i vi iskoristite. Beautiful, lep, change, promeniti, chapter, poglavlje, night, noć, novel, roman, now, sada, name, ime, nearby ili close, blizu, new, no, newspaper, novine, never, nikad, knows, nos, obedient, ono što on nije. Ili jesi ili nisi? Jesam. Obedient, poslušan. To je disobedient. To dream, sanjati, to go, ići, to continue. Možemo ja ti da se dogovorim, ja tebi učim italijanski, ti mene engleski. Može. A nikom ništa ne plaća. Ja tebi ne plaćam, ti meni ne plaćaš, može? Ajde, sad ti nauči me da kažem nešto sa continue. I will continue to read this, and what will you continue to do? I will continue to teach you English. No, you didn't start to teach me English, so you cannot continue to teach me And English. what am I doing now? Now you are reading for the YouTube video.
Yes, but I'm also teaching you. That's not true. I don't allow you to tell lies. Please don't say that you are teaching me since I'm reading and this is my video, not yours. What can you say? I can say that I'm still teaching you because you said that. And tell me, where did you learn English? I learned it from my mom. And who is your mom? The best. Do I know her? Do I Yes. know your mom? What is her name? Her name is Jelena. Do you love your mom? Yes. Do you drink milk when your mom give you to drink milk? Yes. What else? Do you play with your toys? Yes, Do you go to school? I do. Are you happy when you go to school? Yes, as long as the teacher doesn't give me a lot of homework. And do you make a lot of mistakes in school? No, I don't. And do you need to wait for your friends after school? Yes. And is there a lot of snow in winter next to your school? Not here because the in 15 years it hasn't snowed here. And the one time it did, we missed it. But where are you? Are you in Africa? Where are you? We're in Budva. You are in Budva. Yes. And where am I? You're also in Budva. And what are we doing here together? We are making a video Why are we making a video? to teach the people English. I think that I'm teaching first myself English, but also I'm checking your English because I'm not so sure that your English is very good. Yes. So, whose English is better, mine or yours? Fine. Are you sure? Yes, because I've learned it better than you have. I'm not so sure. I need a lot. How many words do you know? I know 3,000. 3,000. And who speaks Italian better? You do. So I'm better in Italian and you're better in English. And Yes. who is stronger? Me. But who has bigger muscles? I do. I don't believe. I don't believe you, and that's the proof that you're lying all the time. So you see, we can talk a little bit in the video in Yes. English. I think that nobody is watching us, so we can talk, let's say, 3 hours now in English, and Yes. and then to learn better English. What do you think? Would I you like to go out since you said that you're now in the Budva? Can you go next to the sea on the Yes. beach to talk in English and to show to your followers the sea? I can. And to show how I play football. You cannot play football into the sea. No, I will go to a park. Okay, so you're good at football. Yes. I heard that you bought a new ball today. Is Yes. that true? I did. But you didn't play with that ball. Well, I'm going to. Are you looking forward to playing with that To ball? play with that ball. Yes. Are you looking forward to ink form? Excuse me, Bibi, but this is 1 point for me. To play with the ball. Are you looking forward to and then playing? This is the rule. I taught English at school before. You can say, are you looking you forward to need play with the ball, or are you looking forward to play with the ball? This is an example how some uneducated person can persuade you that he or she is right. There But is the play rules with are shut up. Okay, I need to read 25 more sentences. Words. Speed. Brzina. Simple. Jednostavan. Reason. Razlog. Wise choice. Mudra odluka. Smart plan. Pametan plan. Song. Pesma. Clear goal. Jasan cilj. Many. Mnogi. Verb. Glagol. To guess. Pogoditi. Full. Pun. Guest.
ghost, open door, otvorena vrata, closed door, zatvorena vrata, shy, stidljiv, silence, tišina, similar, sličan, sincere, iskren, danger, opasnost, to disturb, uznemiravati, to earth or ground, zemlja, equal, jednak, policeman, policajac, curious child. Are you curious child? Yes. Too curious, maybe. To call, pozvati, a whole year, čitava godina. Dragi moji prijatelji, malo sam se u ovom videu raspričao sa ovim ovde malim, koji se pravi da zna engleski. Možda on nešto i zna, ali moje znanje je neuporedivo veće, kao što možete i sami da primetite, prvenstveno iz stava i čak i da je nešto u pravu, da je nešto čak i rekao bolje nego ja, ko bi se od njega odlučio da mu bude učitelj? Pa nema ga ni 30 kila. Doviđenja.